Nimet Kaya, Trabzon'dan geldik. Yöresel ürünler fuarımız var. Ürünlerimiz doğal ürünler. Tereyağımız, kuymak peynirimiz, tulum peynirlerimiz. Şu gördüğünüz tezgahta ne varsa yöresel ürünlerdir. Trabzon'dan geldiler. Katkı bekliyoruz insanlardan. Umarım iyi olacak. Ürünlerimizi tatmadan geçmesinler. Kendi imalatımız, markası bize ait. Yani ürünlerimiz kalite. Kaliteden ödün vermiyoruz kesinlikle. Vallahi Allah razı olsun. İlk gün olmasına rağmen katılım, ilgi çok güzel. Memnunuz bugünden. Daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Tabii ki de bizi sevenler bizi bilir. Gelecekler. Ümit ediyoruz.